vrij om te blijven zitten, maar u mag ook opstaan om samen met ons deze worship voor te zetten. Halleluja. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi rohmu yang suci, kau sahabat
Bapak terima kasih Vader, wij danken u buat kesempatan malam hari voor de ini gelegenheid deze avond. untuk kami boleh belajar kembali dari kebenaran Wij willen weer firman. leren uit de waarheid van uw woord. Tuhan, biarlah Engkau mau tolong kami Tuhan. Heer, wilt u ons allen helpen? Memberkati ibadah Bible Study malam hari Zegen ini. de dienst van de Bijbelstudie deze avond. Urapi hambamu Zalf uw dienaar untuk menjadi saluran berkat bagi om als umat. kanaal van zegen te zijn voor uw volk. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Jezus. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya, Halleluja. haleluya. Amin, amin. Amen. Puji nama Tuhan, saudaraku Prijs de sekalian. naam van de Heer, lieve broeders en zusters. Malam hari ini kembali lagi kita belajar dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Deze avond willen Efesus. wij weer iets leren van de brief van apostel Paulus gericht aan de kerk in Efeze. Dan tema firman Allah malam hari ini En adalah het thema van deze avond is memperlengkapi orang-orang kudus. toe te rusten de heiligen. Mari saudaraku, saya mengajak kita membuka Efesus pasal yang keempat, Laten wij openslaan Efeze hoofdstuk 4, ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-16. vers 12 tot en met vers 16. Untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan, Om de heiligen toe te rusten tot dienstbetoon. bagi pembangunan tubuh Kristus, Om de heiligen toe te rusten tot opbouw van het lichaam van Christus. sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman Totdat wij allen de eenheid van het geloof bereiken. dan pengetahuan yang benar tentang anak Allah, En de volle kennis van de Zoon Gods. kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. En de volle kennis van de Zoon Gods bereikt te hebben. De mannelijke rijpheid. De maat van de wasdom van de volheid van Christus. Sehingga kita bukan lagi anak-anak Dan zijn wij niet meer als kinderen onmondig. yang diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran, Op en neer, heen en weer geslingerd door invloed van allerlei wind van leer. oleh permainan palsu manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan. Door het valse spel van de mensen in hun sluwheid die tot dwaling verleidt. Tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran di dalam kasih kita, bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala. Maar dan groeien wij ons aan de waarheid vasthoudende in liefde in elk opzicht naar Hem toe die het hoofd is, Christus. Daripadanya seluruh tubuh yang rapi tersusun En aan Hem ontleedt het hele lichaam als een welsluitend geheel. dan diikat menjadi satu oleh pelayanan semua bagian. En bijeengehouden door de dienst van al zijn geledingen naar de kracht. Sesuai dengan kadar pekerjaan tiap-tiap anggota menerima pertumbuhannya dan membangun dirinya dalam kasih. Naar de kracht die elk lid op zijn wijze oefent. Deze groei van het lichaam om zichzelf op te bouwen in de liefde. Inilah firman Tuhan yang ditulis oleh Rasul Paulus di dalam Efesus pasal yang keempat, ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-16, saudara. En dit is Gods woord geschreven door apostel Paulus. En dat is van hoofdstuk 4, de versen. Ya, pada Bible Study yang lalu, saudara, En bij de vorige Bijbelstudie, broeders en kita zusters, sudah belajar tentang 5 jawatan yang diberikan Tuhan kepada jemaat. lezen wij over de 5 functies, bedieningen die God geeft aan zijn kerk. Dan tujuan Tuhan memberikan karunia 5 jawatan ini En Gods doel daarmee om deze 5 bedieningen te geven,
adalah untuk memperlengkapi jemaat atau gereja Tuhan. Is om de heilige toe te rusten of de kerk. Tidak ada tujuan yang lain. Geen ander doel. Jadi Tuhan memberikan karunia 5 jawatan. Dus de Heer geeft aan de mens 5 gaven van bedieningen. Rasul, Apostelschap, nabi, profeten, gembala, herders, penginjil, evangelisten, guru. leraars. 5 jawatan ini diberikan Zijn gegeven kepada jemaat untuk memperlengkapi orang-orang kudusnya. aan de kerk, aan zijn gemeente, om de heiligen toe te rusten. Nah, malam hari ini kita akan belajar, En saudaraku. deze avond willen wij iets verder leren. Ada 6 tujuan Er zijn 6 doelen. yang akan kita lihat dari ayat-ayat yang barusan saja kita En baca. wat wij zullen lezen of zien vanuit de versen waar we zojuist hebben gelezen. Mengapa, tujuannya apa, bagaimana Tuhan memperlengkapi orang-orang kudus. Waarom en wat is het doel daarvan? Waarom God de heiligen wil toerusten. Nah, yang pertama saudaraku, Eerste doel, broeders en zusters. supaya jemaat terlibat dalam tugas pelayanan. Zodat de kerk, de gemeente betrokken raakt of betrokken is bij de taak of opdracht van bedieningen. Yaitu melipat gandakan talenta. En dat is om de gaven of talenten te ontwikkelen of te laten groeien. Karena sudah seharusnya saudaraku, Want het is, in feite moet het ook zo zijn. setiap orang yang dipanggil dan yang dipilih oleh Tuhan Elke persoon die geroepen is, maar daarnaast ook uitgekozen is door de Heer. yang hidupnya ditebus oleh darah Yesus. En dat hun leven letterlijk betaald is door het bloed van Jezus. Mereka dibenarkan dan mereka dikuduskan. En wij zijn gerechtvaardigd, wij zijn geheiligd. Mereka semua diperlengkapi untuk hidup melayani Tuhan. En wij zijn allen toegerust om te leven, God te dienen. Jadi tugas melayani Tuhan itu bukan hanya tugas pendeta saja. Dus de taak, opdracht om de Heer te dienen is niet alleen voor de voorganger bestemd. Tugas melayani Tuhan adalah tugas untuk semua orang-orang kudusnya. Maar de taak om te dienen, de Heer is de taak voor alle heiligen. Setiap orang yang datang kepada Yesus Elke persoon, elke mens die komt tot Jezus. dan hidupnya diubahkan. En dat het leven is veranderd. Saya percaya Tuhan akan memberikan talenta-talenta di dalam hidupnya. En ik geloof dat de Heer aan hen ook talenten geeft. Dan talenta itu harus dilipat gandakan, En die saudara. talenten die wij hebben gekregen, moeten wij doen laten groeien of vermenigvuldigen. Jangan dibiarkan Laten wij dat niet nalaten. atau jangan disimpan. En laten wij dat niet wegstoppen. Itulah arti daripada hidup untuk melayani Tuhan. Dat is de betekenis van het leven om de Heer te dienen. Jadi tujuannya Tuhan memperlengkapi orang-orang kudusnya Dus het doel waarom God zijn heilige wil toerusten. supaya orang-orang kudus terlibat langsung dalam melayani Tuhan, dalam pelayanan. Alle heiligen betrokken raken, betrokken zijn in wat heet bediening. Dan melipat gandakan talenta-talenta yang diberikan Tuhan dalam En dat hidupnya. zij ook laten vermenigvuldigen of doen laten groeien hun talenten. Haleluya. Halleluja. Nah, saudara, di dalam Matius 25, En broeders en zusters, wij willen verder gaan met Matthäus 25. kita lihat di sana, Dan zien wij saudaraku, verder ayat yang ke-14. in vers 14. Sebab hal kerajaan sorga sama seperti seorang yang bepergian ke luar negeri. En wanneer wij spreken over het koninkrijk van de hemel, is gelijk als een mens die bij zijn vertrek naar het buitenland zijn slaven riep. Yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. En hun zijn bezit toevertrouwde. Jadi kita lihat saudaraku, Dus we zien hier di in broeders dalam en zusters. topik ini, di dalam En dit pasal hoofdstuk, ini, en ya, dit vers,
bagaimana dikasih tahu tentang perumpamaan kerajaan sorga. Daar wordt bekendgemaakt wat het is, een gelijkenis over het koninkrijk van de hemel. Yaitu seperti seorang tuan Dat is gelijk als een heer yang of een mau baas, pergi ke luar negeri, en dat hij vertrekt naar het buitenland lalu dia memberikan kepercayaan kepada hamba-hambanya, en zijn vertrouwen aan zijn dienaren of slaven geeft. yaitu talenta-talenta. En dat is de talenten. Ada yang hambanya mendapat 5 talenta, En de een gaf hij 5 talenten, ada yang mendapat 2 de talenta, ander gaf hij 2 dan talenten. ada yang mendapat 1 talenta. En de ander weer 1 talent. Yang 5 dan yang 2 mereka kembangkan. En die 5 en die 2 talenten hebben gekregen, hebben zij doen laten ontwikkelen. Yang 5 dikembangkan menjadi 10 Die talenta. 5 heeft daarna 10 talenten. Yang 2 dikembangkan menjadi 4. Die 2 heeft daarna 4 talenten. Tetapi yang 1, saudaraku, Maar bij de ene persoon 1 talent dipendam, dimasukkan ke dalam tanah. wordt onder de grond verstopt. Dia tidak mau kembangkan. Hij wilde zich niet ontwikkelen daar. Dia biarkan begitu saja. En het laat maar zo staan. Dan apa yang terjadi, saudara? En wat is er gebeurd, broeders en Di zusters? dalam Matius 25 ayat 28, di sana kita lihat, En dan lezen we ook verder in Matthäus 25, vers 28. sebab itu ambillah talenta itu daripadanya Neemt hem dat talent af. dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. En geef het aan hem die de 10 talenten Karena heeft. setiap orang, Want aan ieder mens, aan ieder persoon, setiap orang yang percaya, elke persoon die gelooft, wordt hier bedoeld, setiap orang yang mempunyai kepadanya akan diberi, die heeft, zal gegeven worden. sehingga ia berkelimpahan. En hij zal overvloedig hebben. Tetapi Maar siapa yang tidak mempunyai, wie niet heeft, apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. ook wat hij heeft, zal hem ontnomen worden. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. En werp de onnuttige slaaf uit in de buitenste duisternis. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Daar zal het geween zijn of huil zijn en het tandengeknars. Jadi saudaraku, Dus, broeders en setiap zusters, orang-orang yang dipilih oleh Tuhan, elke persoon die door de Heer is uitgekozen. yang disebut sebagai orang-orang kudus, En die worden genoemd de heiligen. memiliki tujuan, Heeft een doel. yaitu melayani Tuhan. En dat is om God te dienen. Melayani Tuhan itu bukan hanya tugas hamba Tuhan atau pendeta, God dienen is niet alleen maar de taak of de opdracht voor een voorganger. tetapi semua orang-orang kudus Maar het is bestemd nogmaals voor alle heiligen. dipilih untuk melayani Tuhan. Uitgekozen te zijn om God te dienen. Apa itu melayani Tuhan? De vraag is, wat is God dienen? Melipat gandakan kepercayaan yang Tuhan taruh dalam hidup kita. En dat is te vermenigvuldigen, te doen laten ontwikkelen, de talenten die God geeft aan ons allen. Jadi saya percaya setiap Dus orang-orang kudus ik geloof dipercayakan talenta. aan elke heilige is of zijn talenten gegeven. Dan tugas kita adalah En onze taak is melipat gandakan. dat te willen vermenigvuldigen. Sebab kalau kita tidak melipat gandakan atau kita membiarkan kepercayaan Tuhan itu dalam hidup kita, Want als wij dat niet willen laten ontwikkelen of vermenigvuldigen of dat laten staan, konsekuensinya ada, saudara. daar zijn er ook bepaalde consequenties aan verbonden. Seperti yang dikatakan oleh firman Zoals Tuhan. Gods woord tot ons zegt. Campakkanlah hamba yang tidak berguna itu. Werp de onnuttige slaaf of niet nuttige slaaf uit. Kemana? Waar? Ke dalam kegelapan yang paling gelap. Waar naartoe? In de buitenste duisternis. Artinya, saudaraku, Wat betekent dat? tidak memperoleh keselamatan. Hilang Dan keselamatan. zijn wij niet gered. Weg de redding. Sampai sejauh itu konsekuensinya. Met andere woorden, tot zover reikt de consequentie. Ya, memang Ya. sampai sejauh itu. Ja, tot zover kan het gaan. Kalau kita
saudaraku, tidak melipat gandakan kepercayaan Tuhan Als dalam wij hidup niet kita. willen het vertrouwen wat God geeft in ons leven willen ontwikkelen, Ada konsekuensi yang besar. dan zijn er grote consequenties aan verbonden. Mengapa? Karena Waarom? hidup saudara dan hidup saya Waarom? Omdat uw leven, mijn leven, sudah dibayar dengan harga yang mahal, al betaald is met de hoogste prijs, of de duurste. yaitu darah Yesus. Dat is het bloed van Jezus. Firman Allah berkata, kita yang dipilih oleh Tuhan Gods woord zegt heel duidelijk, wij allen zijn door God uitgekozen. untuk apa? Waarvoor? Untuk berbuah atau menghasilkan buah, En dat is om vrucht te dragen, om vrucht af te geven. melipat gandakan talenta. En zo ook de talenten te doen vermenigvuldigen. Tentunya semuanya itu hanya untuk hormat dan kemuliaan nama En Tuhan natuurlijk saja. zal het alleen moeten zijn voor de naam en eer van de Heer. Jadi itulah tujuan mengapa Tuhan memperlengkapi orang-orang En kudus. dat is het doel, één van de doelen waarom de Heer de heiligen toerust. Supaya orang-orang kudus hidup untuk melayani Tuhan. Zodat de heiligen willen leven om de Heer Melipat gandakan te vermenigvuldigen. apa yang dipercayakan Tuhan di dalam Wat kehidupan. aan God, door God aan ons is toevertrouwd. Yang kedua, saudara, En het tweede doel, broeders en zusters. supaya terlibat dalam membangun tubuh Kristus. En zodat ook vermenigvuldigd wordt het lichaam van Christus. Ya, membangun tubuh Kristus, Op te membangun bouwen. jemaat. Op te bouwen de kerk. Jadi, saudara, Dus, broeders en zusters. Tuhan memperlengkapi orang kudusnya De Heer zendt zijn heiligen uit om toe te rusten. untuk membangun jemaatnya. Om de kerk te bouwen. Untuk membangun tubuh Kristus yang adalah Om het jemaatnya. lichaam van Christus op te bouwen. Sebab kalau bukan orang-orang kudusnya, tidak mungkin jemaat itu bertumbuh dan terbangun kuat. Want als het niet door de heiligen is, onmogelijk zal de kerk of gemeente heilig zijn of opgebouwd kunnen worden. Gereja itu bukan bicara soal fisik. En de kerk spreken we in dit geval niet over het fysieke gedeelte. Gereja artinya dalam bahasa Portugesnya igreja atau artinya dipanggil keluar. En igreja is igreja in de Portugese taal en dat betekent uitgeroepen zijn. Dipanggil keluar. Keluar dari dunia ini. Uitgeroepen uit deze wereld. Dipisahkan dari dunia ini. Of afgescheiden worden van deze wereld. Artinya, Dat saudaraku, betekent, kita tidak sama lagi dengan dunia. wij zijn niet meer hetzelfde als deze wereld. Bahkan kita tidak boleh sama dengan dunia. En wij moeten ook niet meer hetzelfde zijn. Jadi berbicara tentang gereja itu bukan bangunan fisik, tetapi manusianya. In dit geval, de kerk is niet een fysieke gebouw, maar de mens. Manusia yang sudah dipilih dan ditebus oleh Tuhan menjadi miliknya Tuhan. De mens die is uitgekozen, betaald is en Gods eigendom is geworden. Dan untuk jemaat itu, gereja itu bertumbuh, En dat de kerk zal groeien of ontwikkelen. maka Tuhan memakai orang-orang kudusnya, orang-orang percaya. De Heer wil zijn heiligen, de gelovigen, daarvoor gebruiken. Untuk dapat membangun bangunan rohani yang kuat, tubuh Kristus. Om een geestelijk bouwwerk te bouwen wat sterk Halleluja. is. Het lichaam van Christus. Nah, pertanyaannya Halleluja. bagaimana supaya jemaat itu dapat kuat dibangun? En de vraag is, hoe kan de kerk of gemeente gebouwd worden? Menjadi satu bangunan rohani yang kuat, Een saudaraku. geestelijk sterk bouwwerk. Dus Nah, di dalam Matius 7, in Matthäus hoofdstuk ayat 7, 24 sampai 25, vers 24 en 25. kita melihat bagaimana caranya membangun satu bangunan yang kuat, saudara. Daar zien wij hoe moeten wij een sterk bouwwerk bouwen of opbouwen. Ya, membangun tubuh Kristus Het lichaam van Christus harus dibangun dengan bangunan yang kuat. moet op een sterke manier gebouwd worden.
Setiap orang yang mendengar perkataanku ini En ieder nu die deze mijn woorden hoort dan melakukannya, en ze doet, ia sama dengan orang yang bijaksana, zal gelijken op een verstandig man. yang mendirikan rumahnya di atas batu. Die zijn huis bouwde op de rots. Kemudian turunlah hujan dan datanglah En banjir. de regen viel neer en de stromen kwamen. Lalu angin melanda rumah itu. En de winden waaiden. Tetapi rumah itu tidak roboh. En het stortte zich op dat huis. Sebab didirikan di atas batu. En het viel Haleluya. niet in, want het was op de rots gegrondvest. Nah, ketika seseorang hendak membangun sebuah bangunan, En het moment dat iemand een bouwwerk wil bouwen, unsur yang paling penting yang harus dipikirkan adalah en een belangrijke voorwaarde wat wij moeten doen of kiezen, dasarnya, fundamennya. willen bouwen op een sterk fundament. Ini adalah unsur yang paling penting dari sebuah bangunan. Dit is een eis, een voorwaarde, een belangrijkste voorwaarde of eis voor elk bouwwerk. Dan kita tahu bahwa Yesus adalah satu-satunya dasar yang kuat di dalam kehidupan En wij kita. weten dat alleen Jezus het enige fundament is wat sterk is. Tidak ada dasar yang lain, Er saudara. is geen ander fundament of basis. Kalau kita mau membangun satu bangunan rohani yang Als wij kuat, zelf een sterk geestelijk bouwwerk willen bouwen, dasarnya harus Yesus. ons fundament moet alleen Jezus zijn. Jemaat harus memiliki dasar kehidupan, yaitu Yesus. En de kerk of gemeente moet een fundament hebben en dat is Jezus. Karena dasar yang kuat itu Want een sterk fundament akan membuat bangunan yang di atas dasar itu menjadi kuat. maakt dat alles wat erop gebouwd wordt sterk staat. Sehingga apabila angin ribut datang, banjir datang, Wanneer straks de winden, de overstromingen komen, bangunan itu tetap berdiri. dat bouwwerk sterk blijft staan. Nah, apa artinya memiliki dasar Yesus, saudara? En wat betekent dat? Het fundament, basis, Jezus. Artinya adalah dia harus hidup di dalam Yesus. En dat is dat hij of zij in Jezus moet leven. Dia harus berjalan bersama Yesus. Hij of zij moet lopen samen met Jezus. Dia harus mengikuti jejak langkah Tuhan Yesus di sepanjang hidup. En wij moeten de voetstappen volgen van Jezus in ons leven. Maka dengan demikian En door dat te willen doen, kita dapat terlibat di dalam membangun jemaat, yaitu tubuh Kristus. zijn wij betrokken met het bouwwerk van het lichaam van Christus. Dasarnya, De basis. saudara dan saya harus memiliki dasar yang U kuat, en ik moeten een sterk basis hebben. yaitu Tuhan Yesus. De Heer Jezus. Kita harus hidup di dalam Yesus. Wij moeten in Jezus leven. Kita harus berjalan bersama dengan Wij Tuhan moeten Yesus. lopen samen met Jezus. Kita harus mengikuti jejak langkah Tuhan Wij Yesus. moeten elk voetstap willen volgen van Jezus. Biar Yesus berjalan di depan Jezus loopt voor ons uit. dan kita mengikuti apa yang Tuhan Yesus En wij perintahkan. volgen hem na waar hij naartoe gaat. Dengan melakukan demikian, saudara, En door te willen doen, kita terlibat zijn wij betrokken. di dalam membangun tubuh Kristus Betrokken in het bouwen van het lichaam van Christus. yang kuat. Haleluya. Sterk, Yang kuat. sterk. Nah, tujuan yang ketiga, En saudaraku, het derde doel, broers en di sana zusters, dikatakan mencapai kesatuan iman. daar wordt vermeld over te bereiken de eenheid van het geloof. Mencapai kesatuan iman. Te bereiken de eenheid van het geloof. Maksudnya adalah memiliki pertumbuhan iman yang teguh. Dat betekent dat we allen een eenheid moeten hebben wat sterk is. Nah, kesatuan iman itu sangat diperlukan. Eenheid van het geloof is nodig. Mengapa, saudara? Waarom, broers en Karena zusters? Tuhan memberikan berbagai macam karunia-Nya kepada jemaat. Want de Heer heeft zoveel gaven gegeven aan zijn kerk. Karunia itu dapat kita terima dengan iman. En die gaven kunnen we alleen maar ontvangen door of in het geloof. Namanya aja pemberian, diberikan. Kalau kita mau terima pemberian itu harus terimanya dengan iman. Het is een gift en daarom als wij dat willen doen,
dan moeten wij dat willen ontvangen met geloof. Dari mana munculnya iman itu? En waar komt dat geloof vandaan? Alkitab De berkata, Bijbel zegt het ook. iman timbul dari mendengar firman Kristus. Het geloof zal ontstaan of uitspreiden door het horen van het woord van Christus. Artinya saudaraku, Dat betekent kesatuan iman, eenheid van geloof. pertumbuhan iman yang teguh De groei van eenheid van het geloof hanya bisa terjadi kan alleen tot stand kalau komen saudara dan saya mau mendengar firman Kristus. als u en ik bereid willen zijn te horen, te luisteren naar het woord van Christus. Membuka hati saudara, Onze harten openen, membuka telinga saudara onze oren untuk openen firman Kristus. voor het woord van Christus. Karena Alkitab sendiri yang Want de mengatakan, Bijbel zegt het tot ons, ketika saudara dan saya membuka hati, Als u mendengarkan en ik firman Kristus, onze harten openen te horen naar het woord van Christus. iman itu bertumbuh. Dan zal het geloof Iman itu groeien. muncul. Zal het geloof opkomen. Pertanyaannya, De vraag is, berapa sering kita mendengarkan firman Tuhan? hoe vaak is dat we Gods woord hebben gehoord? Atau apakah kita benar-benar atau sungguh-sungguh mendengarkan firman Tuhan? Is het werkelijk zo dat wij met alle ernst eigenlijk willen horen of luisteren naar wat Gods woord tot ons zegt? Berapa sering kita meneliti firman Tuhan? Hoe vaak horen wij, luisteren wij naar het woord van God? Berapa sering kita membaca firman En Tuhan? hoe vaak lezen wij het woord van God? Berapa besar cinta kita kepada firman En Tuhan? hoe groot zal onze liefde daardoor dan moeten zijn voor het woord Karena van God? itu yang akan menentukan iman saudara. Want dat zal ons geloof bepalen. Bagaimana kita memiliki kesatuan iman, memiliki pertumbuhan iman yang kuat. En dat we allen de eenheid van het geloof, of de groei van het geloof, zullen hebben wat sterk is. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair. Zoals een hert dat verlangt naar water. Demikianlah jiwa kita merindukan firman Zo Tuhan. verlangt Haleluya. onze ziel naar hem. Karena firman itu menyegarkan kehidupan Want het kita. woord verfrist ons leven. Firman itu menguatkan Want het woord versterkt kehidupan rohani kita. ons geestelijk leven. Firman itu menguduskan. Het woord reinigt of heiligt Firman ons. itu menyucikan. Ja, het Halleluja. woord van God heiligt of reinigt ons. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, kita melihat gereja mula-mula. en als we zien naar de eerste kerk, Bagaimana gereja mula-mula itu begitu maju rohaninya. zo lezen wij ook dat de eerste kerk zo'n geestelijke vooruitgang Mereka had. memiliki pertumbuhan iman yang sangat progresif. En ze hadden een groei in hun geloof en zeer progressieve groei. Sehingga mereka melakukan di dalam kehidupan mereka, saudara. En dat, ze, Alkitab berkata, en dat ze dat ook doen in hun leven. mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul. Dat zij standvastig waren, volharden in de leer van de apostelen. Dan dalam persekutuan. En in de gemeenschap. Sehati berkumpul tiap-tiap hari di dalam bait Allah. Eén van hart, de Bijbel zegt letterlijk, dagelijks samenkomen in de tempel van God. Nah, mari kita baca. Kom, laten we samen Kisah lezen. Rasul pasal yang kedua. Handelingen hoofdstuk 2, Ayat yang ke-42. vers 42. Di sana kita lihat, saudaraku, Daar lezen wij. bagaimana kehidupan jemaat mula-mula. Hoe was het leven van de eerste kerk in het begin? Mereka memiliki kesatuan iman. En dat ze werkelijk eenheid van geloof Mereka memiliki hadden. pertumbuhan iman yang progresif. En dat ze een geestelijke groei meemaakten op een progressieve Iman manier. yang kuat, yang teguh. Een sterk, standvastig geloof Di dalam mengiring kepada Tuhan. in het volgen van de Heer. Alkitab berkata, De Bijbel zegt dat ook. mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan. En zij bleven volharden bij het onderwijs over de leer van de apostelen. Dan dalam persekutuan. En de gemeenschap. Iya, ada kesatuan, Lees u ada dat? kesatuan. Daar was eenheid.
Dan mereka selalu berkumpul untuk memecahkan roti dan En berdoa. ze kwamen steeds samen het breken van het brood. Ayat yang ke-46 di sana dikatakan, En vers 46 staat er verder. dengan bertekun dan dengan sehati, lihat, En voortdurend steeds was er altijd elke dag eendrachtig, één van hart. In de mereka tempel. berkumpul tiap-tiap hari dalam bait Allah. Mereka memecahkan roti di rumah masing-masing secara bergilir. En zij braken het brood aan huis. Dan makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati. En zij gebruikten hun maaltijden met blijdschap en eenvoud of oprecht hart. Jadi kita lihat saudaraku, Dus wij lezen kalau hier. ada kesatuan iman, Als er eenheid van het geloof di is, situ ada pertumbuhan iman yang kuat. daar zal een sterk geloof ontstaan. Kalau ada pertumbuhan iman, De groei van een geloof. maka di situ ada berkat Tuhan, ada mujizat Tuhan. Dan gebeuren daar juist zegeningen, dat God wordt uitgestort en ook wonderen. Demikian juga dalam anggota tubuh Kristus. En zo is het ook in het lichaam tussen de leden van Christus. Jemaat yang terkecil itu keluarga, saudara. De kleinste kerk, broeders en Keluarga. zusters, is een gezin. Ya. Gereja akan kuat kalau keluarga-keluarga itu kuat. En de kerk zal sterk zijn wanneer de gezinnen ook sterk zijn. Nah, keluarga kuat kalau suami dan istri kuat di dalam Tuhan. En het gezin is sterk wanneer de man en de vrouw sterk zijn in de Heer. Nah, untuk kuat itu suami istri itu harus tekun merenungkan firman Tuhan. Om sterk te kunnen worden, dan moeten wij u en ik volharden in het woord van God. Tekun membaca firman Tuhan. En zo ook in het lezen het woord van God. Setiap hari, saudaraku, Elke dag. yang saya lakukan adalah membaca firman Wat Tuhan. ik doe is te lezen het woord van God. Sebelum saya melakukan segala aktivitas, saya harus mendahulukan membaca firman Als ik Tuhan. alle activiteiten doe, wil ik eerst lezen het woord van God. Karena firman Tuhan itu akan meneguhkan iman Want kita. het woord van God bevestigt ons leven. Untuk membangun kehidupan kerohanian Ons kita. geloof, om ons geloof op te bouwen. Firman Tuhan adalah makanan rohani buat hidup Het kita. woord is een geestelijk voedsel voor ons. Nah, kalau suami istri tekun membaca firman Tuhan, En als man- tekun merenungkan firman Tuhan, En vrouw samen volharden in het lezen van Gods woord, maka itu akan mempengaruhi pertumbuhan iman mereka. dan zal het ook de groei van geloof doen ontwikkelen. Dan akan mempengaruhi pertumbuhan iman keluarganya. En zo ook de groei van een gezin doen ontwikkelen. Akan mempengaruhi kehidupan pertumbuhan iman En de anak-anaknya. groei van het geloof van hun kinderen ook ontwikkelen. Kalau keluarga itu kuat di dalam En iman, als het gezin sterk is in hun maka itu geloof, akan berpengaruh kepada gerejanya. dan zal het ook een impact uitbrengen op de kerk. Gerejanya juga akan kuat, En de saudaraku. kerk zal daardoor sterk worden. Tetapi sebaliknya, Maar ook omgekeerd. kalau pertumbuhan iman kita terganggu, En als wanneer de groei van ons geloof wordt verstoord. kita nggak pernah baca firman Tuhan. Wij willen nooit Gods woord Kita lezen. nggak pernah dengar, tidak mau dengar firman Wij Tuhan. willen nooit Gods woord horen. Apalagi merenungkan firman Wat Tuhan. meer overdenken het woord. Maka hubungan di dalam rumah tangga juga akan terganggu, saudara. Dan zal ook de relatie onderling binnen het gezin verstoord worden. Iman akan terganggu, iman akan goyah. Het geloof zal verstoord worden en het geloof zal daardoor ook kunnen wankelen. Kesetiaan akan berubah. En zal de trouw binnen een gezin ook daardoor kunnen ontwakkelen. Maka yang terjadi adalah En wat gebeurt er dan? kerusakan-kerusakan, Dan gaan dingen niet goed. kehancuran-kehancuran. Dan gaan dingen niet goed. Itulah betapa pentingnya En daarom is het zo belangrijk, firman Tuhan. Gods woord. Firman Tuhan penting. Gods woord is belangrijk. Baca firman Tuhan. Lees Gods woord. Renungkan firman Tuhan. Overdenk Gods woord. Lakukan firman Tuhan. Doe Gods woord. Itu akan membuat kehidupan kita Dat zal maken dat ons leven mencapai kesatuan iman.
eenheid van het geloof bereiken. Pertumbuhan iman yang teguh, yang kuat. En dat is de groei van een standvastig geloof of sterk geloof. Itulah tujuannya mengapa Tuhan memperlengkapi orang-orang En kudus. dat is één van de doelen. Dat God zijn kerk zal willen toerusten. Supaya jemaat tubuh Kristus itu memiliki kesatuan iman. En dat de Haleluya. kerk, het lichaam van Christus, eenheid van geloof bereikt. Yang keempat, saudaraku, Een vierde punt, broers en zusters. mencapai kedewasaan rohani. En dat is de geestelijke volwassenheid bereiken. Setiap orang kudus diperlengkapi oleh Tuhan En elk heilige wordt door God zelf toegerust. untuk mencapai kedewasaan rohani. Om te bereiken de geestelijke volwassenheid. Di dalam Ibrani 5 ayat 13 sampai En 14. zo staat er verder in Hebreeën Ibrani 5, 5 ayat 13 sampai 14. 13 tot en met 14. Di sana dikatakan saudara Daar oleh wordt firman gezegd Tuhan. in Gods woord. Sebab barang siapa masih memerlukan susu, ia tidak memahami ajaran tentang kebenaran. Want elke mens die nog van melk leeft, heeft geen weet van de rechte prediking. Sebab ia adalah anak kecil. Want hij is nog een klein kind of een zuigeling. Tetapi makanan keras Maar de vaste of harde spijs adalah untuk orang-orang dewasa is voor de volwassenen. yang karena mempunyai panca indera yang terlatih Die door het gebruik van hun zinnen geoefend hebben. untuk membedakan yang baik daripada yang jahat. In het onderscheiden van goed en kwaad. Jadi tujuan Tuhan memperlengkapi orang-orang kudusnya ada supaya mereka dewasa secara rohani, Het saudara. doel van God dat hij zou willen toerusten. De heiligen is dat zij ook, of wij ook, de geestelijke volwassenheid zullen bereiken. Tidak cukup hanya untuk percaya. Het is niet genoeg alleen maar te geloven. Oh, saya percaya Yesus. Oh, Saya ik geloof percaya in Jezus. Yesus. Ik geloof in Jezus. Bukan itu Daar maksudnya. gaat het niet alleen maar om. Karena kalau sekedar percaya, firman Tuhan berkata, setan-setan pun percaya bahwa Tuhan itu ada. Het woord zegt ook, als we zeggen dat we in God geloven, dat hij bestaat, ook de Satan of de duivel geloven dat hij Apa bedanya lah kalau misalkan Tuhan memanggil kita hanya sekedar percaya, setan pun demikian, saudara. Wat maakt dan verschil tussen ons, wij die geloven, en de Satan? Dan maakt het geen enkel verschil. Gak ada bedanya. Geen verschil. Tapi Tuhan tidak mau lakukan itu. Maar God wil dat niet hebben. Tuhan memanggil kita. De Heer heeft ons Tuhan geroepen. memilih kita. De Heer heeft ons Tuhan uitgekozen. memperlengkapi kita. De Heer heeft ons toegerust. Supaya kita dewasa secara rohani. Zodat wij allen de geestelijke volwassenheid zullen bereiken. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom, broers en zusters, kita harus berusaha di dalam hidup wij ini moeten steeds in ons leven er moeite voor willen doen. untuk menjadi anak-anak Tuhan yang dewasa rohaninya. Om kinderen van God te mogen worden. Yang geestelijk dewasa volwassen. rohaninya. Die geestelijk volwassen zijn. Sehingga memiliki panca indera yang terlatih, Alkitab En de berkata. Bijbel zegt ons zodat onze zinnen geoefend zijn worden. Dan kita dapat membedakan En dan kunnen wij het verschil zien. mana yang dari Tuhan, Wat van God is, mana yang bukan dari. wat niet van God is. Mana yang berkenan kepada Tuhan Wat aan God welgevallig is. dan mana yang jahat di pemandangan Tuhan. En wat God niet behaagt. Kita harus dapat membedakan En wat het itu. kwade is, dat is waar wij moeten hebben. Karena dunia ini Want deze wereld semakin hari semakin menuju kepada kehancurannya, gaat Alkitab berkata. hoe langer hoe meer de vernietiging in. Hidup Zegt de manusia Het akan leven menjadi van de lebih mens jahat, makin jahat. wordt steeds erger en erger, kwader en kwader. Kasih kebanyakan orang akan menjadi hilang. En de liefde van de mens zal steeds meer verdwijnen of vervagen. Bangsa akan berantam, bangkit melawan bangsa. Volk zal tegen volk opstaan. Anak melawan orang tua, Alkitab De berkata. kinderen zal tegen de ouders in opstand komen, zegt de Bijbel. Iblis bekerja begitu rupa En de Satan zal op een zodanige manier
werken. untuk menyesatkan banyak orang. Om vele mensen te misleiden of Dan verleiden. tidak sedikit juga orang yang sudah percaya, yang sudah ditebus oleh darah Yesus, tersesat juga, En saudara. het is niet weinig, maar ook vele mensen die geloven in Jezus zullen misleid of verleid worden. Saya percaya mereka yang dapat disesatkan adalah mereka yang anak-anak. Kerohanian mereka masih anak-anak. En ik geloof in één ding, dat zij die misleid of verleid kunnen worden, zijn degenen die in geloof nog als een kind of als een zuigeling of een baby blijven Yang zitten. gampang sekali disesatkan. Heel makkelijk misleid of verleid zijn. Tetapi Tuhan tidak menghendaki hal itu terjadi dalam kehidupan Maar kita. God wil dat niet hebben in ons leven. Tuhan mau Het wil van de Heer, supaya saudara dan saya zodat u en ik memiliki kedewasaan rohani. de geestelijke volwassenheid bereiken. Sehingga kita dapat membedakan. Zodat wij kunnen onderscheiden. Kita memiliki roh Dat wij membedakan. de geest van onderscheid hebben. Mana yang dari Tuhan. Wat is nou werkelijk Mana van yang God? bukan dari Tuhan. Wat is nou niet van God? Mana yang berkenan kepada Tuhan. Wat is nou welgevallig Dan aan mana God yang tidak berkenan kepada en Tuhan. welke niet? Itu hanya dapat dilakukan oleh orang-orang Kristen. Dat Orang-orang kan alleen percaya de yang christenen, dewasa rohaninya. de gelovigen hebben die geestelijke volwassenheid bereiken. Tujuan yang kelima, saudaraku. Een vijfde doel, broeders en zusters. Alkitab berkata, De Bijbel zegt verder, Tuhan memperlengkapi orang-orang kudus supaya kita tidak diombang-ambingkan oleh rupa-rupa pengajaran. en de Heer wil ons allen de heiligen toerusten, opdat wij niet heen en weer geslingerd worden door allerlei winden van leren of onderwijs. Wah, sekarang ini sudah terlalu banyak pengajaran-pengajaran sesat, Vandaag saudara. de dag zijn heel veel leringen wat dwaallering is. Mereka sudah tidak percaya lagi tentang karya keselamatan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus di atas En kayu de mensen salib. vandaag de dag geloven niet meer in het werk van redding wat de Heer Jezus ooit heeft gedaan aan het kruis. Bahkan ada pengajaran yang mengatakan bahwa Yesus bukan satu-satunya juru selamat. En onder andere de leer van dat Jezus niet de enige redder is voor deze wereld. Lihat saudaraku, kalau kita tidak bertumbuh iman kita di dalam Ziet u Tuhan, dat? Maar wanneer ons geloof niet groeien, kalau kita tidak mau menjadi dewasa secara als we rohani, ook niet geestelijk volwassen willen worden, maka sangat mudah kita disesatkan. heel makkelijk dat wij misleid worden. Hanya orang yang dewasa rohaninya Alleen mensen die geestelijk volwassen zijn, tidak mudah goyah, saudaraku. wij zullen onmogelijk en we zullen niet makkelijk heen en weer geslingerd worden. Di dalam 1 Timotius 4 ayat 1 sampai 2, di sana firman Tuhan sudah menegaskan, saudara. En er staat iets verder in 1 Timotheus 1 Timotius 4 4, ayat 1 sampai ayat yang vers kedua. 1 tot en met 2. Firman Tuhan 2000 tahun yang Woord lalu, zegt dit, 2000 Roh jaar Kudus geleden. sudah De menegaskan, Heilige Geest heeft gesproken ya, kepada gerejanya. aan zijn kerk. Tetapi Roh dengan tegas mengatakan Maar de Geest zegt nadrukkelijk bahwa di waktu-waktu kemudian dat in latere tijden ada orang yang akan murtad. sommigen zullen Ja. afvallen van het geloof. Saudaraku, murtad atau Leest u dat? ya, artinya saudaraku dulunya mengikut Yesus, Afvallen van het geloof staat hier letterlijk. Vroeger Jezus volgen. dulunya melayani Yesus, Vroeger Jezus dienen. tetapi Maar berbalik, sekarang berbalik, nu keren zij er alles hun rug toe. meninggalkan Yesus, Jezus verlaten. bahkan En zelfs- menghujat Yesus. Jezus honen. Ini sedang terjadi Dat sekarang. gebeurt vandaag de dag, broeders en zusters. Ini sedang terjadi sekarang. Dat gebeurt nu. Saudaraku. Karena firman Tuhan dengan jelas Want mengatakan Gods woord zegt het al duidelijk tot ons. ada orang yang akan murtad. Sommigen van ons zullen afvallig worden
in het geloof. Lalu mengikuti roh-roh penyesat dan ajaran setan-setan. Doordat zij dwaalgeesten en leringen van boze geesten volgen. Oleh tipu daya pendusta-pendusta yang hati nuraninya memakai cap mereka. Door de huichelarij van leugensprekers die in hun geweten gebrandmerkt zijn. Jadi Roh Kudus sudah menubuatkan, De Heilige Geest heeft het sudah voorzegd. berbicara Heeft voorzegd. akan ada penyesatan. Geprofeteerd, er zal afval zijn. Akan ada banyak orang meninggalkan Tuhan. Afvallen van het geloof, velen verlaten de Heer. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom, broeders en zusters, saya sebagai hamba Tuhan, ik als dienaar van de saya Heer, mau mengatakan demikian kepada ik wil dit saudara. ook tot u zeggen. Mari kita mau bertumbuh di dalam Tuhan. Laten wij allen gewillig zijn. Kita mau In de Heer berpegang te teguh groeien. kepada kebenaran firman Dat Tuhan. wij blijven vasthouden aan de waarheid van Gods woord. Kita mau dewasa secara rohani. En wij willen geestelijk volwassen worden. Sehingga kita tidak dapat diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin. Zodat wij pengajaran. niet heen en weer gesleurd worden door allerlei leringen. Itulah tujuan Tuhan Dat is Gods doel met ons. kepada orang-orang kudusnya. Met de heiligen. Supaya orang-orang kudusnya teguh. Zodat de allerheiligen standvastig blijven. Tidak mengikuti ajaran-ajaran sesat. Yang Niet sekarang meer volgen de leringen, dwaalleringen. sedang berkeliaran di Die mana. overal verspreid wordt. Dan yang terakhir, Laatste. firman Tuhan berkata, Gods woord zegt tot ons. rapi tersusun. Ayat yang ke-16 Efesus Vers 4. 16, 4, vers 16. Die zal En dikatakan. dat we geordend opgestapeld worden. Daripadanya lah seluruh tubuh yang rapi tersusun. Dat Haleluya. we allen wel sluiten. Netjes geheel bijeen gehouden worden. Dan diikat menjadi satu oleh pelayanan semua bagiannya. Door de dienst van al zijn leden. Sesuai dengan kadar pekerjaan tiap-tiap anggota. Naar de kracht die elk lid Menerima pertumbuhannya dan membangun dirinya dalam kasih. op zijn eigen wijze oefent de groei van het lichaam. Secara rohani saudaraku, En geestelijk gezien, broeders en tubuh zusters, Kristus atau jemaat mempunyai het lichaam kaki, van Christus heeft ook natuurlijk voeten, tangan, handen, telinga, oren, mata, ogen. dan seluruh kelengkapannya. Een hele geheel. Namun saudaraku, Het hele lichaam. antara anggota satu dengan anggota yang lain harus bisa bekerja sama. Maar tussen één lid en een andere lid moet er ook een samenwerking zijn. Dan saling melengkapi. En elkaar opbouwen of aanvullen. Tangan tidak bisa berkata kepada kaki, aku nggak perlu kaki. Nggak De bisa. hand kan niet tegen de voet zeggen, ik heb je niet nodig. Mata tidak bisa berkata kepada telinga, aku nggak perlu En de telinga. ogen kan niet tegen de oren zeggen, ik heb je niet nodig. Semua yang ada di dalam tubuh ini Alle leden, alles wat in het lichaam is, saling membutuhkan, hebben elkaar nodig. saling melengkapi. Zullen elkaar ook aanvullen. Kita nggak bisa meremehkan anggota tubuh yang lain. En wij kunnen niet neerkijken op andere gemeenteleden. Kita saling membutuhkan, We saudara. hebben elk ander nodig. Demikianlah juga dengan jemaat. Zo is het ook met de kerk. Demikianlah juga dengan tubuh Kristus. Zo is het met het lichaam van Christus. Tuhan sudah menyusun begitu rapinya, En saudara. het is de Heer die alles geordend, welsluitend, vorm of geheel zal bouwen. Diikat dengan kasih Tuhan. En dat wij allen vastgebonden zijn of samengebonden met de liefde van de Heer. Sehingga kita tidak bisa mengatakan kepada anggota yang lain, aku nggak perlu engkau. Zodat Nggak we niet bisa, tot de saudara. ander lid kunnen zeggen, ik heb je niet nodig. Dat Kita kan niet. saling melengkapi. Wij moeten elkaar Kita aanvullen. saling menguatkan. Wij moeten elkaar Kita toerusten. saling mengasihi. Wij moeten elkaar versterken. Kita saling mendoakan.
mendoakan. elkaar liefhebben voor elkaar te bidden. Kalau ada salah satu anggota sakit, kita juga turut merasakan En als sakit, iemand, saudara. een lid van ons ziek is, dan voelen wij ook mee daarin. Kalau ada satu anggota yang diberkati, kita juga rasa diberkati. En als Haleluya. iemand, een lid ook gezegend is, dan voelen wij ook mee in de zegen. Mengapa? Karena Haleluya. Tuhan sudah menyusunnya rapi tersusun, Alkitab Want de berkata. Heer zelf zal alles geordend, aansluitend bouwen. Karena tubuh Kristus itu bukanlah suatu kumpulan individu. Want de samenkomst, lichaam Tubuh van Christus. Christus, is niet een individu. Bukan, melainkan Nee. suatu kesatuan dari para anggotanya. Maar het is een eenheid van al de leden. Tubuh Kristus yang rapi tersusun Het lichaam van Christus is welsluitend in geheel. adalah tempat yang efektif untuk mempraktekkan saling menghormati, saling bekerja sama. Er is een plek, is een plaats waar we elkaar ook respecteren Ja. en elkaar met elkaar Effectief, saudara. samenwerken. Ja. Effectief samenwerken. Kalau kita bersama-sama, Als wij allen tezamen bekerja bersama-sama, willen samenwerken. kalau kita saling memikul beban, Als saling we anders lasten ook willen dragen. saling menguatkan, Elkaar willen versterken. saling menghormati. Elkaar willen respecteren. Wah, luar biasa sekali, saudara. Hoe mooi zal dat zijn? Sehingga setiap anggotanya berfungsi Zodat elk lid ook zijn functie daarin heeft. dan bertumbuh menurut kehendak. En ook zal groeien naar de wil van God. Nah, jadi saudaraku, ini adalah Dus 6 broers en zusters, tujuannya. dit zijn de 6 doelen. Mengapa Tuhan memperlengkapi orang-orang Waarom kudus. God de heiligen wil toerusten. Nah, kalau kita melihat paradigma ini, En als we kijken naar deze denkwijze. ya, sudah seharusnya kita lebih memahami mengenai pelayanan 5 jawatan. Dan zullen we ook meer kunnen begrijpen en verstaan wat heet de 5 functies of soorten bedieningen. Ya, yang adalah struktur yang saling memperlengkapi. En dat is structuur en dat zij elkaar ook aanvullen. Orang-orang kudusnya En daarmee ook de heiligen toerusten. dapat bergerak dan melakukan pekerjaan Tuhan En dat yang wij besar. kunnen bewegen en dat wij ook Gods werk kunnen doen, mogen doen. Haleluya. Halleluja. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Saya Heer. berdoa, En ik bid, biarlah firman Allah ini laat Gods woord boleh menjamah hati uw saudara. harten aanraken. Biarlah pelajaran firman Allah malam hari En laat ini de les van deze avond van boleh Gods woord membuka mata rohani saudara onze geestelijke ogen openen. sebagai orang-orang kudus Als heiligen yang diperlengkapi oleh die Tuhan. door God zijn toegerust. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Tuhan Yesus memberkati De Heer saudara. Jezus zegen u allen. Mari kita berdoa. Laten we samen bidden. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken Kami u. naikkan pujian dan syukur kepada We Tuhan. geven alle lofprijs en dankzij. Sebab Tuhan baik. Want u bent goed. Kami sudah belajar dari kebenaran firman-Mu. Wij leren iets van de waarheid van uw woord. Apa tujuan Tuhan Wat is uw doel voor ons? untuk memperlengkapi kehidupan kami Voor ons allen om ons leven toe te rusten. sebagai gereja Tuhan, Als uw kerk, Heer. tubuh Kristus Lichaam van Christus. yang hidup di akhir zaman ini. Dat leeft in deze eindtijd. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Materaikan firman. Verzegel uw woord. Kami mau taruh firman-Mu En wij willen uw hart zetten of di plaatsen. dalam hati kami. In ons harten. Saudaraku, Broeders en zusters. sekarang waktunya. Nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang die zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus die Kristus. liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Roh Kudus Gemeenschap door zijn heilige geest. menyertai hidup saudara Die dan is met u. mulai malam hari ini, Vanaf vanavond besok, en morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus datang. De kembali. Heere Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus. sudah berdoa. Hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amen. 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 God zegen. God zegen u.